j'arrive pas à l'enregistrement. Et des fois, il bloque. Ok, ça marche. Alors, très bien. Donc, on a la suppression. Qu'est-ce que je fais là? Supprimer position. Là, j'ai la suppression. Voilà, supprimer valeur. Alors, la suppression de la valeur, regardez ce que je veux dire. Quand on prend l'utilisateur la valeur à supprimer, maintenant, je cherche l'indice de la valeur à supprimer. Regardez. قلبت على l'indice. وهنا c'est le traitement. Une fois traité l'indice, donc après la recherche, c'est un traitement après la recherche. Vous voyez? Donc c'est comme si on peut dire que supprimer, la suppression c'est quoi? On a fait la lecture de la valeur à supprimer, plus chercher indice, plus le code de la suppression par indice. Vous voyez, c'est 3 étapes. Il y a la première étape, il y a la lecture. Ok. La deuxième étape, c'est la recherche de l'indice. Oui, non, la troisième étape, après la recherche, qu'est-ce qu'on a fait? C'est l'étape 3, c'est la suppression. Qu'est-ce que je fais après de l'indice? C'est la suppression de l'indice. Vous êtes d'accord avec moi? 3 étapes. Allô? Oui, vous m'écoutez? Ah oui, madame. Alors, je trouve la recherche. Faites la méthode de non? Il y a 3 étapes. La lecture de la valeur à chercher, plus chercher l'indice de la valeur, plus la troisième étape qui est la sortie, qu'est-ce qu'on fait? On affiche un message. Vous voyez, c'est 3 étapes. 1, 2 et 3. Alors, il y a la première étape, lecture de la valeur. Non, voilà, c'est la deuxième étape, c'est rechercher l'indice. Oui, non, la troisième étape, qu'est-ce que je fais? L'affichage. L'affichage du message. Voilà, c'est afficher un message. Qu'est-ce que vous remarquez? Quel est le point en commun entre la première et la deuxième? La lecture et la recherche. Oui, la lecture et la recherche. Sauf que la lecture, elle dit un message qui est différent. Oui. Il y en a qu'un goal à supprimer ou il y en a qu'un goal à chercher. Il a besoin de donner la valeur tout court. On peut dire une méthode où je me fais 1 et 2. Mais 3, je ne peux pas. Là, je vais afficher un message, je vais supprimer indice. Ça fait mal. وهنا la suppression كتخدم بالindice. وهنا l'affichage, il dépend de l'indice. OK? Alors, pour factoriser, je vais dire statique int rechercher. Qu'est-ce que je vais lui donner? Qu'est-ce que je suis en train de chercher? Chercher l'indice de la valeur. Il prend, s'il vous plaît, vous éteignez votre micro. Donc, de la méthode, de la valeur ou il y a l'indice. C'est ça le point. Et le traitement en commun, c'est la partie 2. Donc, on va la partie 2. On va copier. On va la coller. Et je vais déclarer votre int indice. Je l'initialise par -1. Et à la fin, qu'est-ce que je dois avoir? Return indice. Alors là, c'est une fonction et non pas une procédure. Vous voyez? Donc, la méthode de recherche, nous avons la valeur
كترجع ليا لانديس. شكون هذا اللي حل الميكرو ديالو؟ سي كي؟ معاد عفاك تطفي الميكرو ديالك. فوالا. دونك دابا شنو غنمشيو نديرو؟ هذيك لا بارتي 2 هذه هي اللي غندير لها كومون. مدام وي مدام دابا انا خرجتها ولكن ما قدرتش نفهم كيفاش غادي نعيط دابا. كيفاش غادي؟ خاص لي ميثود نعيطو الانديس جوج ديال لي ميثود. دابا انت غادي تشوفي. دابا مشيت قلبت بعدا اول حاجه درنا مشينا قلبنا على البوان اون كومان. قلبت على لو بوان وي مدام درنا لها ميثود. لا دابا في الاول قبل باش نعرف لا ميثود شنو غيكون فيها. دابا سوبريمي فالور و rechercher valeur قسمناهم ل 3 étapes. La première étape c'est la lecture de la valeur à chercher. La deuxième étape c'est chercher l'indice. Troisième étape c'est afficher un message. وي مدام supprimer ça y est شنو بقيت فيها 3 étapes حتى هي. Lecture de la valeur, rechercher indice et suppression indice. كتلاحظوا بلي la troisième étape مبدله. Donc la méthode ديالي à la rigueur نقدر ندخل فيها هاد les deux parties. ولا ندخل فيها غير هاد لا بارتي هادي. Vous avez le choix. Donc انا دخلت فيها دابا غير لا بارتي 2. Donc هاد لا بارتي 2 خصها تاخذ بعدا لا فالور من لا بارتي 1. Vous êtes d'accord avec moi? Donc عندنا تا paramètre d'entrée. وي مدام paramètre دابا كتاخذ من 1 وكتعطي ل 3. voyez حيت هي جات الوسط كتاخذ وكتعطي. شنو كتاخذ لا فالور وشنو كتخرج لانديس اللي غتخدم به لا سوبريسيون. هنا لا ميثود شنو كدير عاوتاني كتاخذ لا فالور من 1 وكتخرج شنو لانديس اللي به غنافيشيو لو بون ميساج. واش هذا الميساج الاول ولا الميساج الثاني؟ مدام ممكن كيفاش غادي نعيطو على هاد الميثود ديال الانديس؟ دابا هي لا ميثود صوبناها. فين هي لا ميثود؟ واش نقدروا نعيطو على ميثود وسط ميثود؟ Oui, bien sûr. وراه supprimer لما عيطناش ليها هنايا supprimer valeur هاي عيطنا ليها هنا. alors je vais vous réécrire le code. نديرو supprimer 1 supprimer 2 بان لي باش ما تتلفوش كتقوس هاد لي كومونتير تيتلفو شويه. alors غادي نديرو static void. مدام على هاد الاساس ما بقاش يحتاجوا المين. لا المين باقي غنخدمو به. احنا دابا جايين المين. احنا غير كنصغرو في لا ميثود supprimer. Alors, supprimer valeur 2. Alors, supprimer valeur 2, regardez. غنخلي لكم la première solution sans méthode. Voilà. Ça ira, c'est pas مزيان. Très bien. Et la première solution, ما استعملتش كاع les méthodes. La méthode supprimer قداش supprimer valeur ها هي كتبتها دابا sans utiliser aucune méthode. شوفوا شنو درت la lecture, درت la recherche بيديه ودرت la suppression d'indice بيديه. OK. Alors maintenant je vais utiliser les méthodes. Là la lecture قلنا غادي نخليوها عندنا. Donc, je lis la valeur. Et là, qu'est-ce que je vais faire? Je vais appeler la méthode. Alors, là, j'ai déclaré l'indice. Mais je ne vais pas l'initialiser. L'indice, je peux le réatteindre. Indice égale la méthode recherchée. Alors, c'est la valeur que j'ai déjà lue. Voilà. Vous voyez? La méthode recherchée, qui a la valeur, et que j'ai l'indice. Il est quand la valeur كاينه. كتعطي l'indice ديالو ما كانش l'indice كيكون moins 1. Une fois qu'on a l'indice, je vais appeler la méthode supprimer, lire ça la position. En fait, il faut faire très attention. Où c'est la position ou là c'est l'indice. Je veux qu'on ait la position ou l'indice. Là comme ça. عطينا بوزيسيون في اللغة.
لا بلاتي supprimer هذه supprimer là كتبدا directement position donc هذه ça serait plus judicieux de faire indice انا نسميوها indice باش ما توقعناش هاد لا confusion فهمتوا حيت كنبدا من هذاك الانديس كنعطي السميات باش كنفهمو مزيان وهنا شفتوا la position moins je demande de supprimer la position et la position بلاص كتساوي ليا l'indice voilà مدام oui لا ميثود ريشيرش اللي بغينا الا كانوا عندنا دو فالور متشابهين كترجع ليا دائما la première valeur ولا بغينا الثاني ديك الساعات يفو موديفي لو كود دابا حنا خلينا غير في الاولى فهموا الاولى بعدا وعاد نشوفوا الثاني الا بغيتي الثانيه تو سامبلومون غترجع لك ان طابلو دانديس ما غترجع لكش انت واحد غترجع لك ان طابلو دونتي داك فهمتي غترجع لك الانديس الاول والثاني والثالث tu peux la travailler si tu veux donc شوفوا معايا هنا فاش استعملنا لي ميثود هنا شحال من ميثود استعملت ها لا ميثود الاولى وها لا ميثود الثانيه شوفوا الكود كي ولا صغير شوفوا معايا هذا الكود ديال سوبريمي فالور الاولى شوفوا الكود قداش داكوغ هنا شنو كتبقى ناقصه كتبقى ليا ناقصه هاد لا فراز ديال la valeur n'existe pas. Maintenant, je peux le faire selon l'indice. Alors maintenant, je peux faire... alors maintenant, je peux ajouter la condition if indice différent de moins 1. On va supprimer. Alors, je vais le code après tout KD. Voilà. Donc, je crois que d'abord, on va faire les commentaires. Voilà. Donc, j'ai... Allez, normalement, on a supprimé valeur sans méthode. Et après, on a essayé de faire supprimer valeur en utilisant les méthodes. Regardez شحال من لين هنا وشوفوا شحال من لين عندي هنايا حسيتوا بلا ديفيرونس ولا ما حسيتوش بها كاين الفرق كاين الفرق كبير. Un bon programmeur, c'est un programmeur qui écrit des petits codes, des petites méthodes et une méthode qui appelle une autre méthode. كل ما لقيت نقسم le code ديالي كل ما je suis un bon programmeur. Et bien sûr, il faut faire des petits commentaires. Alors, la méthode rechercher اللي درنا, je vais l'appeler encore chercher valeur. Alors là, باش ما ندير لكمش عاوتاني les commentaires هنايا. Je vais faire une deuxième méthode اللي غنسميها chercher valeur 2. Chercher valeur 2. Alors, قلنا la lecture ما دخلناهاش. On pouvait très bien intégrer la lecture في la méthode rechercher. هذه كان يمكننا ما نديروهاش اون بارامتر وندخلوها لداخل. Ça va nous factoriser encore plus, mais on n'a pas fait ça. Alors, rechercher valeur 2, donc qu'est-ce qu'on va faire? On a déclaré l'indice. On va dire la même chose. Après la lecture, je vous rendirai la lecture, je vais appeler la méthode rechercher. On va dire indice égale rechercher pour en atteindre la valeur. Et après, je vais exploiter la sortie. La sortie, il y a les 15 centimes. Alors là, c'est 3, c'est pas 2. Afficher le message. Voilà, 1, 2, 3. Très bien. Voyez? C'est plus petit. Et là, il dit beaucoup de commentaires. Je vous explique beaucoup de choses qui sont sur le code. Je vais vous les commentaires. Ok? كاين الفرق ولكن حسيت بالتلفه في هذه اللحظه تلف ولات حاسه بك انا c'est normal. Alors, regardez. عندي واحد الكود هنا كنشدو كنحطو في واحد لا ميثود صافي هادشي اللي كاين. هاد الكود هذا هاد لا بوكل فور شديتها وحطيتها في واحد لا ميثود سميتها ريشيرش هي هادي. فات ما نبقى نكتبها كل مره كتبتها في واحد لا ميثود وكندير التعويض. عوض ما نكتب هذيك لا بوكل فور كلها كنولي كنكتب غير هاد الكلمه هادي ريشيرش.
شفتيها وهاد غوشيرشي شنو هي ديك لا بوكل فور الا حليتيها غادي طيح في هاد غوشيرشي فالور كلها بحال ما كنبقاو نديرو ميثود وسط effectivement راه سي ميثود وسط ميثود ميثود وسط ميثود شويه فهمتوا بعدا فهمتوا واش كنديروا فوالا دابا فهمتي دابا تلفت كنبقى نهبط ونبدل انا علاش زودت لكم لي كومونتير حيت قبيله كنت كندير شي وسط شي ça va être un peu difficile انا داكشي باش درت لكم دو ميثود ديفيرونت الميثود الاولى سون méthode باش نكتب لكم la différence. Alors là, je vais effacer. Je vais tout effacer. Voilà. Alors, بلا ما نزيد ندوخكم بزاف. Donc là, نمشيو le menu. Alors le menu, je l'ai déjà préparé pour vous, pour gagner du temps. Alors regardez. درت واحد la procédure سميتها menu. Afficher menu. شنو كتبت فيها؟ درت فيها غير l'affichage, كتبت فيها غير الكود. Comment je vais afficher mon menu? درت manipulation d'un tableau, درت واحد retour à la ligne باش حيت retour à la ligne راه ماشي هي هذه، الا درت هكا ما غيبانليش السطر. خصني ندير انتي سلاش ان باش يرجع ليا السطر، باش يخلي اون لين فيد، ما يجيش داكشي مزاحم. وقلت له qu'est-ce qu'il peut faire؟ هادو هما لي ميثود اللي صايبنا. Si tu veux initialiser et remplir le tableau, غادي دير واحد. Si tu veux ajouter un élément au tableau, tu vas faire 2. Si tu veux insérer un élément, tu vas faire 3, etc. Ok? C'est clair? Pour quitter, Oui, madame. ou à la fin, donne-moi ton choix et valide. Valide, ça veut dire qu'il doit faire entrer. C'est bien d'accord? هنا ما غنديروش السويش فين السويش أنا j'aime beaucoup faire des petites procédures باش ما كندوخوش. دابا هذا الا جيتو تشوفوا فيه غير كونسول رايت لاين، هي الكتابه بوحدها. وي داكشي اللي كنافيشي ليوتيليزاتور، حيت كل ما قسمتي كل ما تو ميتريز في كلشي. تيقول لك ديفيزي بوغ غيني، حتى شي شعب الا بغيتي تقسم هذا. مدام كيتي شنو هي؟ نعم كيتي quitter c'est pour quitter ça fait je veux plus rien faire. Je vais pas واش واش ما عندها حتى شي ميثود ديالها ولا شي حاجه؟ ما عندها اوكين ميثود، صافي غادي نخرج من البروغرام صافي، يا اكزيت صافي نخرج بحالي. ولكن كيفاش البروغرام نقول ليه يخرج؟ انت دابا تشوفي. الو ريغاردي دابا شنو خصني لا دوزيام ايتاب؟ خصني هو فاش يعطيني واحد qu'est-ce que je vais exécuter la méthode initialiser et remplir بجوج. فاش ندير 2 نعيط la méthode ajouter ainsi de suite. Alors là j'ai fait une deuxième méthode اللي سميتها choice menu. choice menu شنو كتاخد le choix et selon le choix elle va exécuter une méthode. Est-ce que c'est clair? Oui, moi. Oui, madame. Comment? Oui. Mais tu as dit quelque chose, j'ai pas entendu. Bon. كونسول ورايت لاين الاخراني كاع اللي يكتب شي امضه. هذا faites votre choix. نقدر ندير بزاف تاع لي شو، نقدر ندير مثلا الاولاني والثالث والرابع. لا كدير واحد بواحد، ما كديرش الاول والثاني والرابع دقه واحده. بحال فاش غادي دير 1 تكتب 1 غادي يعطيك انيشاليزي اي رومبلي. يعني كاينه بوسيبيليتي ندير غير ميثود وحده صافي. Voilà, toujours je travaille un par un. بحال شي ديستريبيوتور، بحال داك ديستريبيوتور عمركم ياك كتشوفوا الديستريبيوتور قهوه كتختار ان سول شوا، بغيتي لا دوزيام شوا خصك تعاود. فهمتك ماما. فوالا دونك سي صح، حنا كنخدموا معاه واحد بواحد. الوغ لا انا عاوتاني قسمت درت اون اوتر بروسيدور مي سيت فوا كيس كيل في elle prend le choix de l'utilisateur et selon le choix elle va faire la méthode qui convient. هما لي ميثود اللي خدمنا حنايا وهادو bien sûr 1 2 3 4 5 6
عندهم علاقة بهادو اللي هنا. حيت جو بوفي فيغ ا بي سي ماشي ا بي، حيت انيسياليزي كنقول ليه دير اي، اجوتي دير ا. داكوغ. كاين اللي كيخدم بلا لتر لي زينيسيال، كاين اللي كيخدم بلي شيفر. لي شيفر جو تروف سي ميو. صافي مفهومه هادي. و توجور يفو فيغ لو بريك، حيت قلنا هاد لو كيس سي ليكيفالون دو سي. Si, ماشي sinon. C'est si. Donc, à chaque fois que je trouve la condition, je dois sortir pour ne pas tester les autres. Est-ce que vous avez des questions? مادام ولا اختار شي رقم من غير هاد الارقام اللي عطيتي. اسمحوا لي. Alors, est-ce que vous avez compris d'abord le menu, comment je l'ai divisé en deux parties? Une partie اللي فيها l'affichage. غير كونسول بون غير نكتبو. وهذه كناخذ لو شوا ديالو، وعلى حسب لو شوا كنكزيكوتي لا ميثود. واضحه؟ مادام لي شوا ما عطيناش شي فالور في الاول قبل ما نديرو السويتش، ما يخرجش لينا شي ايه دابا ايرور. باقي ما وصلناش. دابا انا كنقسم لكم غير دي بروسيدور، كل وحده وشنو كدير. دابا مازال ما ساليناش. سحب ليا كملنا. لا باقي. لو منيو المين باردون. دابا في المين شوفوا المين شحال صغيور. شفتوا المين شنو فيه؟ لا فونكسيون برينسيبال. دابا لا فونكسيون برينسيبال شنو كدير؟ درت فيها واحد لا بوكل دوايل. علاش دوايل؟ باسكو ضروري غندخل اون بروميير فوا. لا بروميير فوا شنو كندير؟ كنافيشي ليه لو منيو كيشوفوا ياك. وإلا عقلتو اخر حاجه في المنيو شنو هي؟ فيت فوتر شوا. عقلتو؟ ولا اختار شي رقم من غير الرقم اللي كاين في المنيو. غيكتب ليا شي رقم من 1 حتى 0. ها هو غادي ناخذو انا فهاد لا فاريابل ياك. انا داك لو شوا اللي عطاني غنمشي نعطيه لمن هذيك لا ميثود اللي كتعرف كل رقم شنو هي لا ميثود ديالو. متفقين؟ وي مان. صافي. الا عطاه واحد غادي نمشيو نعيطو الانيسياليزاسيون. فين الانيسياليزاسيون؟ طلع الفوق سير قلب على الانيسياليزاسيون. فهمتوا كيفاش كومون طرافاي؟ موراها غادي يعيط لغومبليغ. دخل ليا جوج، غادي نمشي ندير نعيط لا ميثود اجوتي اكسيتيرا. اون فوا كنكمل لا ميثود ديالي شنو كنقول ليه؟ غتبقى تعاود ما حدو ما دارلكش زيرو، ما حدو il n'a pas voulu quitter. Tu vas réafficher le menu. وفاش يدير صفر voilà comment on va quitter. Regarde شكون اللي سولني قبيله؟ أميمة ياك. إلا عطاني زيرو ما نخرج من البروغرام. واش عنده شي حاجه اخرى خصو يديرها؟ واش كتبت شي حاجه اخرى؟ انا هنا كتبت والو صافي. كون ساليت. Alors regardez, on va tester. Voilà mon menu. Vous voyez, dès que anti/n il est atteint de l'espace. Vous devez un anti/n pour faire un espace. Faites votre choix et validez. Et direct la console.write باش تجي le curseur في la même ligne. Donnez la taille du tableau initial. La taille max est 5. Je vais donner 3. Initialisation réussie. Tab 0. 10, 12, 25, 65.
Regardez ce qu'il dit. كيعاود يعطيني le menu. Faites votre choix. Qu'est-ce que vous voulez faire? Je veux afficher. Donc شنو خصني ندير؟ 7. ندير 7. 7 شنو دار؟ هو ما افيشيش. شو 12 25 65. غيعاود يعطيني le menu. يقول لي دابا شنو بغيتي دير؟ غنقول له je veux supprimer un élément par sa valeur. نقول لي 5. غنقول لي donner la valeur à supprimer. نقول لي 25. صافي دازت لا سوبريسيون. بغيت نشوف غنعاود نقول ليه 7. il m'a affiché هاي دابا بقات غير 12 و 65 هو مسح ليا 25. غنقول ليه دابا je veux ajouter 2. Merci de saisir la nouvelle valeur 100. Je veux afficher 7. ها هي 100 هي الاخر. صافي عييت بغيت نمشي بحالي 0. فوالا. مدام Oui. مدام Oui, oui, je t'écoute. مدام واش نقدروا نديروا في المنيو نديروا سي الى اختار لنا شي وحده هي البوكل والى ما همش الى اختار شي عدد شي رقم اخر من هذوك اللي عاطينه يطلع لي ايرور عاد هذيك ديال الكيتي. ما فهمتش. ما سمعتش مزيان. الصوت كيتقطع. دابا شوف قالها قبيله واحد الدري واحد قالها قبيله قال لك الا اختار شي رقم حنا ما حاطينوش. alors وي regardez. افيشيو لي واحد ميساج. Oui, je peux le faire. Alors هنا نعطيه 60. Regardez, je vais faire 9. Il fait rien, il ne fait que réafficher. Vous voyez? Alors, il a déroulé un message d'erreur. J'ai plusieurs façons de faire. Je connais une solution. مدام نديرو ديفولت لتحت Oui. ونكتبوا ليه ميساج. Oui. Mais dans ce cas-là, on va toujours réafficher le menu après. On va juste ajouter بحال دابا هنايا regardez. غندير هي 9. غادي يبقى ديما لو منيو يدور. الا درنا لا سوليوشن اللي قلت لنا رميساء دونك غادي نافيشيو هذا 9 ne correspond à aucun choix ونعاود نعطيه لو منيو. فوالا. مدام نديروها في المين. باش ديريها في المين. علاش ندير قبل ما ندير هاد نديرها هنا سي بلو براتيك. هنايا قبل ما ندير لوغ ديفولت console point write line valeur erronée point virgule. Voilà. Alors default مالا بون فيرغول وقيلا خصها تكون حداها. صغير البريك ديما كيخصنا نزيدو داك البريك. Alors regardez, maintenant je vais faire encore un 9. Ah, ouais, qui vous dit valeur erronée. Entrez le tableau. C'est plus pratique. Il a درتيها في الماil خصك تبقى ديري واحد لو تشيك لداخل. if هنا جاو مستفين 1 2 3 4 5 6 7. كون كانت عندك A B Q R تقولي différent de A et différent de Q et différent de هذا. C'est pas très pratique. Mais tu peux. On essaie de chercher زعما شنو هي la solution la plus élégante. ما فيهاش نكتب بزاف. فهمتوا لو منيو فهمتوا كيفاش غتقسم دابا كاين اللي غتلقاهم ما مقسمينش هادشي كاين اللي غتلقى جامع ليك في اون ميثود هادشي كله داكشي اللي كنت انا كاين هكا احسن ولكن انا قلت لك كل ما قسمتي كل ما تو ميتريز كتقول بغيت تزيد ان تكست ها فين غنمشي وجازت لو تكست بيان سور سنزيد ليه لا ميثود ديالو وفي المين كيبقى المين خفيف دابا شوفوا هاد المين شحال صغير وهو شحال منهز من ميثود Vous avez compris. C'est la force des méthodes. كتبقى طالع بشويه بشويه كتقول واش هي منيو. Comment? كيبان الكود نقي. Exactement, voilà. Donc داكشي باش الواحد خصو يتعلم من الاول تعلموا لي بون مانيير.
un bon développeur, c'est un développeur qui fait un petit code. C'est des méthodes. Chaque méthode, qu'est-ce qu'on se réouvre? C'est supprimer, c'est صغرناها. C'est rechercher valeur, c'est صغرناها. دايما خص باش فقط مثلا une méthode comme ça كنقول كيكون عندك un travail limité. Voilà toi ce que tu fais. On répartit les tâches. Donc on s'arrête là.